US le India kanei hei trade tuang pary hei ra bammei hei kaganv ganvsak hei tat hui bam the. Taw hei kaniw hei luaizai ni kumna advance stage khou bam the. Mi tuang trade talks mi tuang langguat langdangmei tuang US le India pary la pui ganv khou hei India hei red lines padeih lou e. Samei kiu thu, puathuak hei padeih hei khat sina sa kei nuhmei tuang puathuak padeih ta thu tabui bui sina kaphianna nuh mak khe mei tho twmei tuang lam e. Tabui chuni kaphianna nuhmei samei kiu non-negotiable, no compromise, four red lines ta bammei ta tabui cho tau kai zauc khou. Aniu thay the, July 9 hei guang pu the. July 9 hei tabui sw tina cho hei di special sw bammei. Kalam thu US President Donald Trump ruina 90 days tariff truce samei kiu thu 90 day hei tariff naimei guay hei suspend swmei tuang. Mi tei hei July 9 khou luai puni the. Tiki thu mi tuang 90 days tariff truce samei kiu thu tariff hei 90 days hei suspend swmei hei China khang thu kazauh mak ge. Samei kiu thu any punthuak hei US khou phungc guang pui ganv khou ta tariff la ni tuang mak ge. Tariff samei kaba kiu thu export, import swmei tuang man tuang tax sa pat re. Samei kiu thu taw hei China khou ruina India khou hei puat khat phungc guang pui ganv khou tei tax la puni hei ta tabui tax cho tariff twna kaw e. Ataw hei 9 July pui nai hei mi tuang 90 days suspension loumei hei luai puni the kumhmei zaeng khou ruina ataw hei US rui country azuh hei tat rana trade tuang pary, trade sam dungc guat langdangmei tuang talk hei ataw hei sw bam tuang the country azuh le twna. Mi khou hei India ni kazauhmei the. Kumna India ruina phungc patmei tuang akhat, India mei na ruina propose swmei akhat, four red lines ta bammei hei tabui cho, tabui khang cho mi four red lines ta bammei hei. Mi red lines hei India khang adih important sw po hei the. Red lines ta bammei tabui ta cho. Mi hei kat padeih, mi red line padeih kiu thu India khang hei mpeyna important sw e tei. Kumhmei zaeng khou ruina mi hei US le twna mi tuang red line, mi tuang padeih red lines tuang lam thu kaphian ta nuh mak khe. Tabui red lines cho. Tabui twn mi hei, mi tuang red lines padeih, red lines padeih hei sensitive sw po ta pui ganv khou politics khou, economics khou, social khou, kaguayna khou mi hei sensitive sw tuang, sensitive samei cho mpeyna danger sw tuang, sw tuang kumhmei zaeng khou ruina mi tuang four red lines ta thu baihmei country le US le India re twna khat sina kaphianna nuh mak tuang e. Kalam thu mi hei India khang mpeyna important sw tabui zaeng khou ruina. Mi tuang red line padeih ta bammei ta tabui cho ta pui ganv khou e. Number one khou corn the, maize ta bammei ta ni. Number two khou ethanol the, number three khou soya bean the, number four khou dairy products hei the angai ni. Mi tuang padeih the, mi tuang puathuak padeih the, India re, baihmei country re negotiate sw nuh makmei, non-compromise sw nuh makmei hei the. Heikumna mi padeih hei important swmei one by one hei kaphian kazauh khou. Number one khou thu luitak ta bammei ta corn. Corn tuang luitak lam gangmei, India khang gangmei, tabui khou sinswmei twmei ta zauc khou. Corn hei tabui cho ta pui ganv khou hei kharif crop e. Kharif crop samei kiu thu tabui cho ta pui ganv khou hei rainy season khou thaumei tei, or monsoon season khou thaumei ni sa nuh e. Monsoon sa tui tei, tingriu pui ganv the. Mi hei rabi season khou ni thau de, samei kiu thu ting chakan ganv khou. Tiki thu kadai swna thu kharif crop di the, samei kiu thu tingriu pui ganv khou thaumei tuang. Mi tuang corn production hei India hei kandih kun padeih khou hei mi tuang corn hei phungc pat gay riangmei India hei seven ta tuang e. Kumna India state khou mi tuang corn luitak hei phungc pat gay riangmei tabui country, tabui state cho ta pui ganv khou hei Karnataka e. Number two khou Andhra Pradesh, number three khou Madhya Pradesh, number four khou Bihar. Mi nunc, mi tuang state padeih ruina the India khou hei main swna corn production hei sw bammei hei. Corn production samei kiu thu luitak phungc pat gay riangmei, kasiamh pat gay riangmei sa khou tu, rui gay riangmei khang the. Corn tw bammei hei ruitak rui de. Corn samei hei North America khou corn sa tina. Tiki thu aniu India khou thu maize, country baihbaihmei thu maize twna sa puni. Mi tuang ruitak hei tabui khou sinsw cho tui ganv, tabui ganv khou mansei nunc tu e, khouringh khou ra khang ni ti e, heikumna industry khou azuh hei sinsw e. Tabui khang flour na pat khang samei kiu thu, tabui bui na puang kasiamh khang ni. Hei na ramh ethanol kasiamh khang mpeyna kage nai e twna sa e. Heikumna corn hei US khou hei phungc pat giliangmei tuang country akhat sw e. Heikumna mi tuang litak hei US khang important sw hakmei akhat the. Tiki thu khou hei angakmei thu 90% North America khou samei ki thu US khou phungc pat bammei tuang, luai bammei tuang litak guay hei 90% hei genetically modified corn de. Samei ki thu kaniw hei mahaw sa ruina naimei tuang mak ge, scientific tuang sinsw ngana kasiamh patmei tuang de. Kasiamh pat ngana kaniw hei tabui bui kathiak khou any scientific khou kasiamh ngana ring patmei tuang gitak de, natural tuang na mak ge. Kumna US khou hei zu hei crops azuh hei phungc pat bammei guay hei gay thu genetically modified swmei tuang de. Samei ki thu kaniw hei natural tuang na mak ge, kaniw hei tabui sa khou tu technique akhat swna scientifically hei kaniw hei modify sw tuang de. Modify samei thu mahaw sa rui namei nangmei kaniw hei kasiamh da hianlou kasiamh pat diu, nap kasiamh patna samei tu hei ta. Kumna kaniw hei mpeyna invest swloumei khang suang kaniw guang datmei ruina profit ruina mpeyna kauh e twna sa e. GM tuang crop guay hei GM samei thu genetically modified crop samei ta. Mi hei GM tuang crop guay hei karik kara pat guang mak ki sa e, kumna pu ni gay e twna sa e. Heikum twmei thu invest swlou pui ganv guay profit hei double double guang dat re twna sa e. Heikumna kaniw hei profit mpeyna guang bu zaeng khou ruina kaniw hei production hei kauh dai kauh the. Heikumna export ni kauh puni the. Export samei thu kaniw country khou ruina bai country tu phungc tatmei tei heikumna US mei tuang economy ni mpeyna tikauh ru e twna sa e. Kumbui zaeng khou ruina US khou thau bammei tuang crops azuh azuh puling pulu gay thu genetically modified sw tuang de sa e. Samei ki thu mahaw sa ra mak ge, kaniw hei scientific, kaniw hei science and tech sinswna, science and technology sinswna modify sw tuang de. Samei thu kasiamh kalai patna. Tiki thu India tuang trade policy ruina thu US khou ruina modify swmei tuang crop corn ni, crop sana corn sa khou, luitak guay, US khou modify swmei tuang luitak ti hei India khou tuzang khang phungc gang khang, India khou phungc gang khang nuhlou mak ge. Tu khang de, tu khang ruina India khou phungc gang khang nuhlou mak ge. Kalam thu genetically modify swmei tuang luitak hei India phungc gang, India khou phungc guangna Indiamei nunc tulou pui ganv khou leina azuh pat puni cho twmei ta thay mak ge, allergy sw puni cho twmei ta thay mak ge. Ramei ki tei azuh genetic, anunc tuang genetic DNA azuh kabu puni cho twmei thay makpui zaeng khou ruina kaniw tuang GM, genetically modify swmei tuang mahaw sa khou rap makmei luitak tei India khou phungc guang khang khat sina nuh mak ge, India trade policy theilayna. Tiki thu luitak hei GM sam thu genetically modify sw makmei thu 15% hei duty, 15% tariff khang thu nuh e. Tiki thu GM ta thu nuh mak ge. Nuh e samei ki thu US khou ruina India khou phungc guang nuh e, zuan khang, tu khang, tabui khang. Number second khou ruina ethanol le, mi tuang important zauc khou. Ethanol hei biofuel e. Samei ki thu, mi tuang fuel samei thu, mi tuang fuel sa ta aniu thay tei gas ni sa nuh e, thing, ruang nai khou fuel samei mei. Kumna gas sa khou. Ramei mei kawmei tuang puat khat sa khou, kerosene ni sa nuh de, tabui sa nuh de. Mei kaw nimei tuang puat khat rina si. Heikumna mei biogas e, biomass khou ruina product sw tuang e. Biomass sa ta tabui cho twpui ganv khou, luitak khou bam nuh e, sugar cane bam nuh e, any organic matter khou ruina kasiam patmei ta sa tuang e, biomass gas samei. Kumna US hei ethanol phungc patmei hei, kasiam patmei hei gayliangmei e twna sa e. Heikumna export swmei ni kaniw hei gayliang ni export sw e. Export samei thu kaniw country khou ruina country bai tu phungc tat de samei tuang e. Ethanol sa tei tabui cho thaymei ge, exact tuang explanation thaymei ge. Mi hei zauh tuang makhan khat e, mi hei chemical tuang term de, alcohol tuang type e. Tiki thu India tuang trade policy, India tuang import trade policy ruina thu nuh mak ge. Ethanol fuel hei India khou phungc guang nuh mak ge twna kaniw ruina thing dat the si. Mi hei tabui sw ruina cho twpui ganv khou India hei fuel hei kasiam pat khang hei India kaniw rana kasiam pat nina, meic kai ram country khou ruina phungc guangmei ta la sina, kalam thu aniu hei self reliance sw khang ruina samei ki thu aniu hei India khou hei fuel hei azuh rui kasiam pat mak ge tu tei India khou kasiam patmei ta sinsw mak ngana meic karam tuang country tuang sinsw puni twpui zaeng khou ruina. Kummei tu tei Indiamei tuang economy hei thei kei puni, Indiamei tuang industry azuh hei thei kei puni, domestic tuang industry azuh hei thei kei puni kumpui zaeng khou rui e. Market azuh thei kei puni kumpui zaeng khou ruina country baih tu lou gangmei tuang ethanol tu fuel hei lou guang nuh mak ge hei the. Tiki thu industry khou sinsw khang thu nuh de. Industry khou sinsw sam tu mi fuel lou gang, ethanol lou gangmei tu, ethanol lou gang ana industry khou baihbaihmei puay kasiam pat dat khang thu sinsw nuh e hei the. Mi khang ruina thu country baih thu ruina phungc guang nuh de India khou hei de. Tiki thu direct finish product hei fuel khang swna thu phungc guang nuh mak ge. Kumna India khou hei ethanol blending policy nai program mi hei tabui cho twpui ganv khou hei petrol khou hei, petrol khou ethanol hei 20% hei lou nina the twmei tei kaniw hei taw mpeyna achieve sw khang bam e. Tiki thu ataw hei tang thuy mak ge. Tiki thu 2025 asei kum ruina thu mi hei tang nina de. Sam ki thu petrol dui khou tei ethanol le lou kariumei hei ethanol sarup hei 25% hei kazauh khang twmei tei re. Mei the Indiamei tuang ethanol blending program ta bammei tei. Tiki thu ataw mei ta tang thuy mak bam di e. Mi rui ditmei thu India hei fuel production hei self reliance sw ni e. Self reliance samei thu country baih thu ruina sinsw makna India khou ruina kasiam patmei tuang, India khou rui kasiam pat ta domestic sa nuh the. Mi ta kaniw rana sinswna, kaniw rana industry khou kasiam patna, manufacture sw patna heikumna sw bam kani de hei the. Mi hei tabui khang cho twpui ganv khou hei India khou nai bammei tuang producer, India khou kasiam bammei tuang mansei azuh tei swluai mak khang e. Country baih thu ruina azuh hei ethanol, mei fuel azuh phungc guang pui ganv khou India khou fuel kasiam bammei nunc guay thu kaniw tuang puat sit ni tu mak ki ke, kum ta kaniw business thei puni the, kaniw industry thei puni the, kumna kasiam bammei nunc guay hei thei ngam puni the, sam ki thu kaniw tuang business thei ngam puni the kumpui zaeng khou rui e. Country baih twmei tuang ethanol hei gay mak ge, tuang tu ra mak ge. Kumna next tuang red line sei tabui cho twpui ganv khou hei soya bean. Soya bean kan kharif crop mei the. Samei ki thu monsoon season khou thaumei tuang crop. Monsoon sai tei rainy season, tingriupui ganv khou thaumei tuang puling pulu e. India khou phungc pat ge langmei tuang state hei tabui cho twpui ganv khou hei mei tuang soya bean hei Madhya Pradesh the, Maharashtra the, Rajasthan the. Soya bean hei tabui twn sinsw cho twpui ganv khou hei soya bean thau kasiam khang sinsw e. Heikumna soy meal sinsw e, de-oil cake sinsw khang. Mi hei khouringh khou ra tap tu khang ruina kasiam tuang e. Hei nana mi hei export sw khang ni kasiam e. Sam ki thu country baih ta phungc ta khang. Heikumna soya bean hei protein hei mpeyna kaw tuang e. Kumna kandih kun padeih khou US hei soya bean kasiam, soya bean produce sw gay liangmei khou second tamei the. First tamei thau cho twpui ganv khou hei Brazil e. Soya bean phungc pat ge liangmei khou. Taw hei kathiak khat sw dat puni the, sam ki thu US khou hei soya bean hei ruai bammei hei, soya bean raw ruai bammei hei 95% tu genetically modified de. Sam ki thu natural tuang na mak ge. Kaniw hei science and tech sinswna modify sw tuang de. Kumna India tuang trade policy ruina ni mi ti hei nuh mak ge. India khou mi US khou ruina genetically modify swmei tei phungc guang nuh mak ge twmei tuang nai the. Kalam thu genetically modify swmei tuang crop khou ruina naimei tuang protein hei aniu tuang food chain khou lou guang ni mak kina. Kalam thu aniu pumc khou danger swmei, aniu genetic khou danger swmei azuh hei nai bam nuh e twna pingpui zaeng khou ruina Indiamei zei rui chuna mak bam nuh e. Food chain khou lou guang e tei twpui zaeng khou ruina mi hei import sw khang nuh mak ge. Import swmei thu country baih thu ruina India khou phungc guangmei ta kadai swna US ta sa tuang e. Mi hei khouringh ta phou titu nuh mak ge hei tei India khou, US khou GM tuang crop guay hei khouringh ta phou titu nuh mak ge. Kalam thu khouringh tu rau e tu tei, khouringh tu raumei puat ti hei aniu ni mi khouringh tu tu dat puni. Heikummei ganv khou tei aniu hei food chain khou kazauh puni na si. Heikummei tei mpeyna toxin azuh hei danger swmei khou aniu hei aniu khou guang nuh de hei de. Kumna ataw ruina dairy products, dairy products sa e tu tei kuinau dui kummei kaza kaza the. Guay khou ruina phungc patmei tuang products, milk products. Kumna milk hei Zuinau dui hei India khou hei mpeyna importance swmei tuang the. Kumna kandih kun padeih khou India hei guinau dui phungc pat kiriangmei khou number one ni ta tuang the. Kumna India kun padeih khou phungc pat bammei tuang guinau dui kaguay khou hei India tuang hei 24% hei kazauh e twna sa e. Wow, kummei tei gay hak the, 24 sei tei half sin tang zuan ti hui. Heikumhmei zaeng khou ruina guinau dui thu aniu self reliance de samei ki thu aniu rana depend swna guinau dui thu bam tuang de. Samei ki ba ki thu meic karam tuang country khou phungc guang da mak sin nuh the, hei di da biu the India khou ruina product sw bammei tuang na sina guinau dui. Heikumna India khou hei kasiam bammei tuang guinau dui re, kandih khat tu nai bammei tuang guinau dui re, bai di duina se. India tuang thu organic swm heina rammei tei vegetarian swm hei twna se. Baihmei country thu kazat kazat kum katina swm hei twmei thu India khou laguang khang ni ping. Heikumna India tuang trade policy zauc khou, heikumna tariff hei mpeyna kau the mei thu. Dairy products hei 30 khou ruina 60% the twna sa e. Phungc guang riu twna ni sa mak ge tiki thu phungc guang bam sini thu tariff hei mpeyna kau the 60%. Kummei tei tu charynmei tuang kau kau thena. Kummei tei tei phungc guang mak sin nuh the, mei tuang kaba di da. Tariff sui tei ai khra sa kamei tei kumna country khat tu ruina India khou phungc guang pagaeng khou tei tax lamei tei tariff twna kau e. Kumna Indiamei nunc guay hei mi tuang four red lines hei tabui swna adopt sw tuang cho twmei lam hei sa kai zauc khou, kadai swna ta farmer nunc guay ta protect sw khang rui e. India tuang farmer, India tuang loumei nunc guay ta protect sw khang rui e. Hei na ramh India khou nai bammei tuang tabui sa khou tu, farmers na bammei, labourers azuh ni nai e. Kalam thu lau khou tei taanv taanmei mansei hei employment hei mpeyna tina se. Kummei zaeng khou rui hei ta ni protect sw khang rui da hei four red lines hei lou tuang e. Kalam thu zauc tiu India khou hei 50% rui guay hei farmers khou depend swna lungc bammei na se. Heikumna 50% khou tei 86% tu farmers nunc guay hei karau karauna de twna sa e. Heikumna mi tuang four red lines lou mak ge tw tei kaniw guay tei import sw pagaeng khou corn luitak bam nuh e, soya bean bam nuh e, dairy products bam nuh e. Hei guay hei import sw pagaeng khou hei mi zauc tiu mi hei crop tuang sin ning e mi hei. Farmers tuang, farmers agriculture tuang sin ning e. Heikummei tw tei India tuang farmers thiam thiammei azuh tu thei ngam kani ni the. Thei ngam ni samei tu, dead twna mak ge. Samei ki thu kaniw tuang business hei mpeyna down sw puni sa pary re. Kaniw tuang livelihood down sw puni. Kumna number two khou ruina tabui swna mi tuang four red lines lou tuang cho tw pagaeng khou hei genetically modified tuang crops azuh ruina aniu pumc hei sw kasi nuh pagaeng khou ruina kaniw hei US tu ruina genetically modified crops hei phungc guang pagaeng khou tei aniu tu rou pagaeng khou hei aniu zay rei chuna chuna mak ni thay mak ge. Tu rou pagaeng khou tei aniu tuang pumc khou danger azuh sw nuh e, rammei tei allergy sw nuh e, rammei tei aniu hei genetic khou mpeyna kabu nuh e. Kum pagaeng khou ruina aniu tuang safety khang rui e. Kumna khat ruina Indiamei hei self reliance sw khang rui e. Samei ki thu, tabui example sw khou milk production bam nuh e, ethanol bam nuh e, tabui bam nuh e, aniu rana self reliance sw bam kani de. Samei ki thu aniu domestic puat ruina phungc pat pagaeng khou hei India khou produce bammei, India industry factory azuh sw bammei guay khou ruina aniu hei buna nai kani de, biuna nai kani de, biuna nai khang aniu karamna kani de. Hei ta self reliance hei na hei khang rui e. Mi tuang four red lines loumei tuang kalam akhat da ruina, akhat ruina aniu tuang cultural and religious values hei ngak ni pagaeng khou ruina example sw khou dairy products ni guinau dui hei India khou mpeyna significance swmei akhat the culture rammei tei religious example sw khou Hindumei nunc ruina guay tei tei mpeyna maru aina lai hei ta thay tho. Heikumna Indiamei tuang pure milk twna sinswna kaniw ta ravchap ta chakhwang swmei swna bam kani de hei de. Meic karam asan thu pham phamei tuang laguang riu hei de.